Lanjut part 2. Ekspektoran mukolytik apa aja obatnya? Amifol. Hah? Ambroxol 1. Terus apa lagi? Masih banyak. Apa? Apa? Asetilsistin, betul. 2. Yang lain? Apa lagi? Ada dengar bromheksin? Hah? Gak ada. Belajar kalian ya. Besok kita tanya lagi ya, Osklen. Ini lagi nih. Salah. Gawat. Lihat tuh sepatu abang tuh. Main catur kita bisa.